إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou etidie enn tigit, frer an Islam e ser an Islam, konsernan lakestion de al-wasila. Al-wasila, se kwa? Al-wasila dan langaz arab e al-wasila dan, vedir, term islamik, tre inportan pou nou konpran, vedir legalite de al-wasila e le kote ilegal de al-wasila. Al-wasila, dan langaz arab, frer an Islam, ena, vedir, signifikasion intermedier. Vedir intermedier. Tawassala yatawassalu. Vedir, mo pas par enn mwayin pou atenn kelke soz. Mo servi enn mwayin pou realiz kelke soz. Par exanp, mo ena pou, vedir, fer enn demann avek enn direkter enn konpagni, mo anvi gagn travay. Alor ki mo fer? Mo konn sekreter sa direkter ki li bien ar mwa. Direkter la pa konn mwa, oubien pena okenn relasion avek li. Mo dir sekreter la, be koz pou mwa opre de to direkter pou mo gagn travay. Vedir sa sekreter la, se enn wasila pou mwa. Li enn mwayin, li enn intermedier pou mwa, pou ki mo mesaz li atenn, vedir lobzektif, se direkter la, pou ki direkter la, li benefisie mwa avek sa demann. Parey dan boukou bann kiksoz. Par exanp, enn dimoun pou fer enn demann an maryaz. Vedir, ena enn tifi, ena enn fami, ena enn tifi ki mo'nn interese avek li pou marye. Alor, mo anbarase oubien dan mo kiltir, mo pa kapav al direkteman dan lakaz de lafami tifi pou mo al demann demann. Mo fer enn bay dan masjid oubien enn vwazin avek sa fami ki konn mwa. Mo dir li, be mo'nn interese ek sa tifi, be eski ou kapav demann papa la pou mwa? Alor sa vwazin la, sa agwa, se enn intermedier ant mwa avek lafami sa tifi. Vedir ki demann, se demann lame de lafi an maryaz. Normalman avek kisannla mo demann sa? Avek papa tifi. Me selman la, mo'nn pas par lintermedier de sa agwa pou al laba. Normalman, dan lalozik, kifer nou servi wasila, kifer nou servi wasila dan nou lavi kotidienn, dan boukou kiksoz nou servi sa, vedir intermedier. Larezon prinsipal, se ke nou santi nou inkapab, vedir, pou al direkteman ver lapersonn konserne, pou fer demann direkteman. Nou santi nou inkapab, swa ki dimoun la pa rekonet nou, swa dimoun la pa pou konsider nou, swa ki nou parol devan li pa pou ena okenn valer. Alor, pou set rezon, vedir, mo pa kapav al direk ver li. Kifer mo'nn pas par sa sekreter pou koz avek sa direkter? Se parski mo pena okenn relasion avek sa direkter. Akoz sa, mo'nn bizin sekreter la pou kominik avek direkter la. Parey kouma, kifer mo pa al demann direk papa la, parski normalman li kapav pran sa mal, li kapav pran sa enn ofans, li kapav pran sa enn mank respe. Mo pe vinn dir, mo anvi marye ek ou tifi. Pou set rezon, mo pas par lintermedier sa agwa pou, vedir, demann sa kiksoz. Parey koumsa mem, mo pe anvi, vedir, kas enn fri lor enn pie. Mo pe anvi kas enn fri lor enn pie, mo pe sote, mo pa pe gagn li. E mo pena okenn dibwa, okenn fason pou kapav kas sa fri la. Mo trouv enn dimoun ki li pli ot ki mwa. Mwa, mo 1 met 70, li 2 met. Li lev so lame, lev so lipie enn tigit, li resi kas fri la. Mo pe dir li, be, mo anvi sa fri la. Vedir, donn mwa, vedir, sa fri la. Oubien enn dimoun lao, lor sa brans la, li pe tenir sa fri la pou li donn mwa, mo lame pa pe arive. Mo dir, bay ki pe pase la, bay, ou kapav pran sa fri la avek sa misie lor pie la, pou donn mwa li. Alor isi, mo'nn pran sa, le pasan la, kom intermedier, pou mo kapav gagn fri la. Kifer? Parski mo pa kapav atenn lapersonn ki lao. Sa trwa lexanp la tre inportan pou nou sa. Nimero 1, mo pa'nn kapav koz ek direkter la direkteman, parski direkter la pa rekonet mwa, li pa konn mwa li. Deziem, mo pa'nn kapav koz direkteman avek sa papa la, parski sa papa la pou ofanse si mo koz avek li konsernan sa size. Trwaziem, kifer mo'nn dir sa lepasan, vedir, pran sa fri la depi sa misie lor pie la pou li donn mwa, parski li, vedir, li ena konpetans, li ena sa mwayin, e mwa, mo pa pou kapav, vedir, mo pena sa kapasite pou fer li. Sa bann lexanp la tre inportan, kan nou pou koz, vedir, nou pou rant dan le detay konsernan permisibilite e non-permisibilite de al-wasila. Donk, sa ki inportan pou nou, al-wasila, se lintermedier. Vedir, mo servi kelkin intermedier pou atenn, vedir, kelkin ki pou benefisie mwa de kelke soz. Sa se wasila dan langaz arab. Dan hadis, nou ena lemo wasila ki mansione dan hadis ki nou tou kone, dua apre azan, "Ati Muhammadan al-wasila," sallallahu alayhi wa sallam. Donn Muhammad, "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasila wal-fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta." Alor, al-wasila, se kwa? Dan hadis, al-wasila, se enn kiksoz ki tre diferan avek sa ki nou finn dir an premie. Al-wasila dan sa hadis, se enn plas dan paradi. Se enn plas dan paradi ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn kre sa, sa plas la, li inik, pena deziem koumsa. Li enn sel plas sa. E sa plas la, inn rezerve pou enn sel kreatir. Alor, fer dua ki mo ti kontan ki sa plas la vinn pou mwa, fer dua pou ki Allah donn mwa sa plas. Donk, al-wasila isi, se enn plas dan paradi. Nou size, frer an Islam, konsernan lapremier signifikasion, wasila antan ki intermedier. Eski nou, antan ki kreatir Allah, nou antan ki kreatir Allah, Allah antan ki nou kreater, nou antan ki kelkin, nou kreatir ki muhtaj, ki nou bezwin, nou depann konpletman lor Allah. Nou antan ki imin e tou kreatir parey kouma nou, nou depann totalman lor Allah. Kouma nou benefisie avek Allah? Eski nou fer nou demann, nou rod benefis direkteman avek Allah, oubien nou pas par enn lintermedier pou ki Allah, vedir, donn nou? Ki Lislam finn ansegn nou, ki Koran finn ansegn nou, e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou? Nou redir, nou size se kwa? Se konsernan nou pe bizin kiksoz benefis avek Allah. Depi nou lev dormi ziska nou al dormi, ziska pandan nou somey, nou bizin, vedir Allah benefisie nou de kelke soz. Sa benefis ki mo anvi, vedir gagne avek Allah, eski mo direkteman, mo rod benefis la direkteman avek Allah, oubien mo servi enn intermedier pou ki, vedir, Allah benefisie mwa de kiksoz ki mo bizin? Mo bizin manze. Eski mo dir, mo rod direk avek Allah oubien mo pas par enn intermedier? Mo bizin lasante. Eski mo demann Allah direkteman lasante oubien mo pas par enn intermedier? Oubien mo bizin kelke soz, dounia, mo bizin larzan, mo bizin lintelizans, mo bizin lakaz, mo bizin ninport kiksoz ki benefisie mwa dan dounia. Eski mo rod direkteman sa kiksoz avek Allah oubien mo pas par enn intermedier? Alor, normalman, dan Lislam, frer an Islam e ser an Islam, tou kiksoz, li bien detaye, nou bizin konpran li, vedir avek enn lespri poze, tre kler. Nimero 1, sa ki inportan pou nou konpran, ki wasila, vedir li kapav enn kiksoz parfwa legal, ena parfwa wasila li permisib, parfwa li kapav degoutan, parfwa li kapav bida, e parfwa mem li kapav shirk. Lintermedier, li kapav enn kiksoz permisib, vedir li permisib pou mo servi enn intermedier pou mo benefisie avek Allah. Parfwa li kapav enn kiksoz ki rekomande, pou mo servi enn intermedier pou mo benefisie avek Allah. Parfwa li kapav degoutan pou mo servi enn intermedier pou mo gagn avek kiksoz avek Allah. Parfwa li kapav enn kiksoz inovasion, li kapav shirk, kouma nou pou explike, inshallah. Toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan, vedir, nou bizin kiksoz avek li, kan nou bizin fer enn demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor, nou bizin kominik avek Allah. Kan nou kominik avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou fek finn dir la, parfwa, li permisib pou nou kominike atraver enn intermedier, atraver enn mwayin nou kominik avek Allah. Parfwa, sa mwayin la, li kapav rekomande pou, kan nou kominik avek Allah, nou pas par sa mwayin. Parfwa, kan nou kominik avek Allah, li kapav degoutan pou nou pas par enn mwayin pou kominik avek Allah. Parfwa, li kapav shirk e parfwa, li bid'a. Nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li permisib, vedir, pou ki nou, kan nou pou, vedir, demann li kelke soz, li permisib pou ki nou demann avek li atraver bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn otoriz nou. Vedir ki nou servi enn dimoun kom intermedier pou kominik avek Allah, vedir li permisib parfwa. Nimero 1, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ti pe pas par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer enn demann avek Allah. Par exanp, hadis Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor mimbar, ti pe fer khoutba, enn bedwin finn vini, finn dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lasesres pe detrir, vedir nou kiltivasion pe detrir nou rises, fer dua avek Allah pou nou, nou bizin lapli, demann Allah donn nou lapli. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, demann Allah donn nou lapli." Savedir sa bedwin la ti pe bizin lapli. Olie li finn demann direk avek Allah, li fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam demann Allah, e Allah finn donn lapli. Ki vedir, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir li ti permisib pou ki nou pas par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou fer enn demann avek Allah. Permisib. Permisib se kwa? Gagn drwa. Si mo anvi, mo fer li. Si mo pa anvi, mo pa fer li. Sa apel sa permisib. Kan nou pe dir sa, li permet. Savedir li bon, si mo fer li, li bon, si mo pa fer li, se pa enn problem. Savedir li ti permisib pou bann sahaba, zot dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam demande. Parey koumsa mem. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, enn zour, li ti pe fer khidmat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan lanwit. Vedir kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leve pou fer tahajjud, alor, ti ena enn sahabi parfwa ti pe reste pou fer khidmat, pou ed dan servis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li leve, li get li, parski enn kiksoz ki vreman nob. Vedir li pe, vedir met li dan servis di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti anvi rekonpanse li, dir li, "Ki to demande? Demann mwa kelke soz." Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be demann mwa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ena? Pena nanye li. Me sa ki li kapav fer, li kapav fer Allah donn Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Alor Anas ibn Malik radiyallahu anhu finn dir, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Mo demann twa ki mo res to vwazin koste ar twa dan paradi. Kone ki kalite demann sa? Pena pli ot nivo ki sa ankor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Demann enn lot zafer, pa demann sa. Ena enn lot kiksoz, parski tro gran demann sa." Me sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ouver sa laport la. Li pa antor li. Li dir, "Non, non, sa mo le. To'nn dir mwa demande, mo demande." Savedir ki li, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou donn li sa? Propriyeter Jannat pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, propriyeter Jannat se Allah. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ki pou akord sa. Savedir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou fer demann, Allah pou donn li sa. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "A'inni ala nafsika bi kathrati sujud." Ed mwa pou ki zafer? Ed mwa pou kapav fight sa demann la, vedir pou kapav fer sa demann plito opre d'Allah, par zistifie, pou mo kapav zistifie sa demann, par fer boukou salat. Fer boukou salat, mo kapav zistifie sa devan Allah. Ki vedir, li pou al demann avek Allah. E Anas ibn Malik, vedir, kisannla bizin, kisannla pou donn li sa? Se pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki a donn li sa, parski propriyeter sa plas la, se Allah. Sa vedir, li pas par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer sa demann. Ki vedir ki, ti ena, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa bann zar de wasila. Parey kouma Ukasha, radiyallahu anhu. Ukasha, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, 70,000. Vedir, ena 70 000 dimoun, yadkhuluna al-jannah bighayri adhabin wala hisab. 70 000 dimoun pou rant dan paradi san okenn pinision e san zizman. Vedir ki ena 70 000 dimoun, le zour di Qiyama, ki pou rant dan paradi, pena zizman pou zot e pena pinision pou zot. Ni zot pou al dan lanfer, ni zot pou pas par lanfer pou rant dan Jannat, ni zot pou gagn, pena zizman pou zot. Allah pou dir, "Bon, atann la mem, kouma nou fini, oubien sa bann la, VIP zot, pase rantre." Alor, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa hadis, ti ena enn sahabi ki apel Ukasha, radiyallahu anhu. Li dir, "Ya Rasulallah, ud'u Allah an akuna minhum." O Mesaze d'Allah, demann Allah ki mwa, mo parmi 70 000. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Anta minhum." Wi, to parmi zot. Ki vedir ki Allah pou donn li, me atraver desizion, vedir Rasoul sallam finn anvi ki vremem Ukasha parmi zot, Allah finn aksepte. Ki vedir ki, olie ki Ukasha dir, "Be Allah, o Allah, fer mwa vinn parmi 70 000," li dir, "Ya Rasoulullah, dir Allah, fer mwa vinn parmi zot." Sa vedir permisib. Kifer permisib? Enn kestion bet, me pa enn kestion bet sa. Kifer permisib? Tou sinpleman parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti otoriz sa. Kifer permisib? Parski sete lapratik a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan, vedir, sertenn sitiasion ti permet, alor la, bann sahaba ti, vedir, sertenn bann sitiasion plito ti paret devan zot, alor la, bann sahaba ti fer sa zar de demann atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se permisibilite wasila lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Dan nou lepok, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mor, li pa lor later li. Li dan barzakh opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nou lepok, eski nou gagn drwa servi enn mwayin, eski li permisib pou servi enn mwayin dimoun pou adres avek Allah? Wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki dua enn dimoun dan vwayaz aksepte. Enn dimoun ki pe fer vwayaz, ou dir, "Bay, pa bliye mwa, pa bliye fer enpe dua pou mwa." Li pe al Makka. "Bay, kan ou pe fer tawaf, pans mwa dan ou dua." Li pe al fer, vedir, hajj, li pe al fer oumra. Alor, mo ti kapav dir, "Allah, Allah, mo malad, fer mwa bien." Gagn drwa. Me bay la pe ale, mo dir, "Bay, mo malad, demann Allah fer mwa bien kot Kaaba." Permisib. Kifer permisib? Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn dimoun ki dan vwayaz, so dua aksepte. Parey kouma ou pe al fer ziyarat enn malad, ou pe al fer vizit enn malad. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki kan dimoun malad, so dua aksepte. Nou al kot li, "Bay, ou degaze, malad, si ou gagn ti letan, fer enpe dua pou mwa isi, mo dan difikilte, fer enpe dua pou mwa, ki Allah soulaz mwa." Permisib. Alor, enn dimoun, vedir li kapav pas par sa lintermedier de la personn pou fer enn demann avek Allah, kifer li permisib ankor enn fwa, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn otoriz sa. Parey koumsa mem, li permisib pou ki enn zanfan dir so mama, papa, fer dua pou li. Par exanp, enn garson, li pe al enn interview pou enn travay. Alor, li fer boukou demann, boukou aplikasion, pa'nn gagne. E yer, let inn vini, zordi bizin al interview. Degaze, li pase, pas kot so mama, "Mo pe al fer interview, fer dua pou mwa." Kifer? Savedir, mama la, li ti kapav dir, garson ti kapav lev lame avek Allah, li demande. Me kifer li pas, li get so mama, parski dua enn mama avek enn papa, se enn dua pli sinser ki ena lor later. Se enn dua pli sinser. Alor, dua enn mama aksepte, dua enn papa aksepte. Alor, li fer so mama, so papa fer dua pou li. Alor, sa osi, se enn kiksoz ki, dan Lislam, montre nou valer enn mama, enn papa. Zot dua, vedir, ena valer, parski sa dua la, se enn dua sinser. Parey koumsa mem, dua enn dimoun ki pie, enn dimoun ki pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ki si enn dimoun li pros avek Allah, "Wa la yazalu abdi yuqarribu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Ki enn dimoun, li kontign rapros avek Allah, atraver bann aksion anplis, bann nafil. Vedir aksion anplis, se pa bida la, hein. Aksion anplis, se bann kiksoz ki permisib, me ki pa obligatwar, ki rekomande, ki pa obligatwar. Salat nafil, tahajjud, tilawatul Quran, salatul duha, ishraq, roza nafil, et cetera. Alor, Allah pe dir ki enn kreatir, li kontign rapros avek mwa avek bann kiksoz nafil, hatta uhibbah, ziska ki mo kontan li. Fa idha ahbabtuhu, kan mo finn kontan li, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha. Mo vinn so zorey avek lakel li tande. Wa basaruhu alladhi yubsiru biha, mo vinn so lizie avek lakel li trouve. Wa yaduhu allati yabtishu biha, mo vinn so de lame avek lakel li touse. Wa rijluhu allati yamshi biha, alor mo vinn so de lipie avek lakel li marse. Ki vedir sa? Vedir Allah, vedir li protez so regar, so zorey, so lame, so lipie kont dezobeisans. Se sa hadis. Ki vedir, sa dimoun la, li pros avek Allah. Dan sa hadis la, li kontigne, li dir, "Wa idha sa'alani la u'tiyanna." Kan sa dimoun la, li demann mwa, mo presipite pou donn li. "Wa idha sta'adhani la u'idhanna." Kan li demann mwa proteksion, mo presipite pou protez li. Si mwa, mo trouv enn dimoun koumsa lor later, ki rar sa, me ena li, kalo, 10 000 enn, koumsa. Alor, sa dimoun la, mo'nn trouv li lor later. Ki karakteristik sa dimoun la? Se enn dimoun ki mo trouv Lislam dan so lavi. Mo trouv Lislam dan so lavi, salat, zakat, roza, e osi mo trouv sunna dan so lavi, konformite. Pa zis li fer enn ta ibadat, enn ta bida ladan, non. Non, li fer enn kantite ibadat e so bann ibadat lor sunna. Vedir dapre sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me osi ena konesans. Ki sa dimoun rar la, sa? Se kelkin ki ena, sa vedir trwa atribi dan li. Enn dimoun ki li pros avek Allah, ki sa dimoun la so dwa pa rezete, se enn kelkin ki ena Lislam dan so lavi, vedir dan so travay, dan so lakaz, lor semin, kan li rant dan loto, kan li sorti, partou ou trouv lobeisans dan li. Deziem, pa selman lobeisans, ou trouv konformite, tou sa ki li fer dapre sunna, pa bida. E trwaziem kriter, se ki enn dimoun ki ena konesans, li pa pe fer kiksoz par lignorans, oubien li aprann li koumsa, non, par konesans. Sa dimoun la, li rar sa. Parski enn dimoun li kapav ena enn ta konesans, me selman li ena mankman dan so ibadat. Enn dimoun li ena enn ta ibadat, me selman li kapav jahil, li ena mankman dan so, vedir, dan so konesans. Enn dimoun li kapav fer enn ta ibadat, li kapav osi ena enn ta bida. Alor, enn dimoun ki konport sa trwa atribi la, tre, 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 tre rar. Sa dimoun la, so dwa aksepte. Si arive mo'nn trouv enn dimoun parey lor later, alor mo kapav dir li, "Bay, mo dan difikilte, mo dan problem pou lasante, larzan, menaz, et cetera." Fer inpe dwa ki Allah soulaz mwa. Permisib. Kifer permisib? Parski lexanp vinn depi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kifer bann la ti pe pas par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pros avek Allah. Alor, parey koumsa mem enn dimoun pie, ki mo'nn trouv li, mo konn li, mo kapav, vedir, evalie li par so laparans, mo pa konn so leker, me paret ki enn dimoun sinser e pie, mo dir li fer inpe dwa pou mwa. Alor, vwala permisibilite wasila, vedir, nimero 1, li permisib pou ki nou servi enn kreatir vivan, enn kreatir vivan, parski tou lexanp nou trouve dimoun vivan la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vivan, nou mama, nou papa, si ankor vivan, vedir, enn dimoun pie ki ankor vivan, enn dimoun ki pe al vwayaze, enn dimoun ki malad. Alor, sa bann dimoun la, nou kapav dir zot fer dwa pou nou. Sa tip de wasila permisib. Kan li vinn degoutan, wasila? Ki vedir degoutan? Degoutan vedir li permisib, me selman li pa rekomande. Sa apel sa degoutan, apel sa makrouh. Makrouh se kwa? Se enn, lot la, permisibilite san okenn problem. Me kan nou dir makrouh, vedir li permisib, me selman meyer pa fer li. Wasila li permisib kan, vedir, kouma nou finn dir dan sa bann lexanp ki nou done. Li vinn makrouh kan nou, vedir nou koumans fer exazerasion ladan. Kan nou fer exazerasion dan servi sa bann dimoun kom mwayin. Parski Lislam finn permet, me selman Lislam pa finn dir ou, vedir fie sa bann dimoun. Zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou fie li pou demann Allah. Okontrer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ferm laport, vedir sa exazerasion. Hadis Ukasha, radiyallahu anhu. Kan Ukasha ti dir, "Ya Rasulallah," kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, 70 000 dimoun pou rant dan paradi san okenn pinision, san okenn zizman. Ukasha lev lame, dir, "Ya Rasulallah, fer mwa vinn parmi, demann Allah ki mo parmi sa 70 000 dimoun." "Anta minhum, to parmi sa bann la." Bann lezot sahaba ki finn fer, inn dir, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah," sakenn koumans kriye, "Be mwa, mwa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn reponn zot, "Sabaqakum Ukasha, sabaqakum Ukasha." Ukasha finn fini devan zot, ase aster. Ase. Dan sa ase la, montre nou enn lansegnman ladan. Se ke li permisib, me selman pa depann lor lezot pou benefisie avek Allah. Pa depann lor lezot. Pa fer sa vinn enn, vedir exazerasion dan zot. Parski si vreman ti enn kiksoz permisibilite san rezerv, vedir gramatin tanto mo fer li, be tou bann sahaba ti pou asiz devan laport Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ouver laport, "Ya Rasoulillah, fer Allah donn mwa jannat." Kouma li fini namaz, kouma li vire, "Ya Rasoulillah, fer mwa gagn sa." Me eski bann sahaba inn fer sa? Non. Sakenn finn depann lor Allah direkteman. E nou trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ferm sa laport, li pa'nn les personn, vedir vini toulezour, vinn dir li fer dua pou nou. Non, limem li finn fer dua, vedir li finn fer bann sahaba demande direkteman. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki ti lor so bourik, lor so montir, ti ena Ibn Abbas deryer li. Li dir, "Ya ghulam, o garson." Garson la dir, "Wi." Li dir, "Inni uallimuka kalimat, mo pou ansegn twa kelke parol. Ihfazillah yahfazuk." Obzerv lobeisans Allah, Allah pou protez twa. Ihfazillah tajidhu tujahak. Obzerv lobeisans Allah, Allah pou toultan la pou twa. Iza sa'alta fas'alillah. Kan to ena pou demande, demann direk avek Allah. Kan to ena pou demande, demann direk avek Allah. Se sa lansegnman Islam. Se sa lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa lansegnman bann ki melanz plizier relizion, apre inn apel Lislam. Sa Lislam jahannami sa. Lislam otantik, se sa. Depann lor Allah direkteman. Kan to ena pou demande, demann avek Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an. Kan mo esklav demann apropo mwa, dir zot ki mo pros. Vedir Allah tande, Allah trouve. Ujibu da'watad da'i iza da'an, mo reponn lapel, vedir selwi ki invok mwa. Sa se Lislam. Savedir nou gagn drwa, dan bann sirkonstans, dan bann moman eksepsionel, dir mo mama fer dua pou mwa, dir mo papa fer dua pou mwa, dir enn dimoun pie fer dua pou mwa, dir enn dimoun dan vwayaz fer dua pou mwa, dir enn dimoun malad fer dua pou mwa. Me selman mo pa fer enn fason ki, kouma mo trouv dimoun la, fer dua pou mwa, mo galoupe, mo al kot mama, toulezour mo al laba pou dir li fer dua pou mwa. Sa, li makrouh sa. Oubien mo al rod tou dimoun ki pe vwayaze fer dua pou mwa. Sa, li vinn makrouh. Parski pa finn ansegne par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam sa mantalite. Li vinn bid'a. Kan li vinn bid'a? Bid'a se kwa? Se enn mantalite, enn pratik ki pa ti exis dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir fer enn wasila ki pa ti exis dan lepok Rasoulillah sallam, bid'a. Alor, kan nou pe koz bid'a isi, nou pa dir li pa'nn ariv degre shirk, me selman se enn kiksoz ki pena shirk ladan, me selman pa'nn pratike dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan sa tip de wasila, kan wasila vinn bid'a, kan mo fer enn kalite, mo adopte enn atitid ki pa finn exis dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan? Se kan mo fer sa vinn enn relizion dan mwa, mo pa fer dua mwa. Mo fer dua mwa. Mo fie dimoun. Vedir ki, zis dimoun ki bizin fer dua pou mwa. Mo fer sa vinn enn din. Parey kouma nou trouv boukou dimoun. Bay ki manier? Par ou dua. Me ki par ou dua? Mwa, mo dir, bay la, zame mo'nn fer dua pou ou. Zame mo'nn mazinn ou. Ki par ou dua? Abe Allah koumsa kreve, a? Allah, ou panse egois la fason la? Savedir si mo pa fer dua, ou pa bien? Kifer par mo dua ki to bien? Abe Allah ki'nn fer pou twa li? Li degoutan sa. Bay, lasante, par ou dua. Savedir si mo pa ti fer dua pou twa, Allah pa ti pou donn twa lasante la. Bay, ki pozision? travay par ou dwa, tou korek. Degoutan, move, move, move mantalite sa. Ou bizin dir, bay, ki pozision? Ou bizin, alhamdulillah, ki par ou dwa? Dir alhamdulillah, bay. Lasante ki pozision? Alhamdulillah. Ki diferans? Ki pozision bay ou lasante? Par ou dwa. Ki manier ou biznes? Par ou dwa. Ki manier ou madam? Par ou dwa. Ki manier tou par ou dwa. Dir alhamdulillah, parski Allah ki donn nou. Allah, mem ki mo pa'nn fer dwa pou ou, Allah, li pans ou, li konn ou li. Allah, li trouv ou li. Allah, li konsian de ou li. Pa bizin mwa li. Pou ki li, mo'nn bliye entel, si bay entel, si imam pa ti mansionn so nom, mo ti oubliye li. Allah pa koumsa li. Allah subhanahu wa ta'ala pa koumsa. Alor sa mantalite la, bida sa. Ki nou devlop enn mantalite, nou donn linpresion ki Allah ti pou bliye mwa si mo pa ti dir bay la fer inpe dwa pou mwa. Fode pa ki nou rant dan sa atitid ki telman degoutan, telman, vedir, ki lwin avek bann, vedir, prinsip islamik. Alor, lintermedier, wasila, li vinn bida, si nou adopte sa mantalite ki pa ti exist dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou devlop sa mindset, sa rezonnman ki, bay la, vedir mo fie li pou fer dwa pou mwa. Par ou dwa, par ou dwa. Se pa enn kiksoz ki exist zame dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, bay, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ki manier? Par ou dwa, ya Rasoulillah. Pa ti exist sa. Pa ti exist sa. Ki manier, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ki pozision? To'nn marye? Par ou dwa. Okontrer, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti zwenn sa sahabi ki ti mizer, vinn ris, dir li, ki'nn arive, to'nn marye? Dir, alhamdulillah. Pa dir, par ou dwa, ya Rasoulillah. Non. Sa se enn mantalite ki bida sa. Alor, vwala trwaziem tip de wasila, ki li vinn bida. Si nou fer sa vinn enn relizion dan nou, ki nou koumans, vedir, fer krwar ki fode bay entel so dwa pou mwa, mo'nn ariv la la. Fode bay entel so dwa pou mo'nn bien, fode bay entel so dwa pou mo'nn gagn larzan. Allah ti bliye mwa. Fode pa nou ariv la. Katriem tip de wasila. Premie, permisib. Deziem, nou trouv li degoutan, makrouh. Trwaziem, nou trouv li bida. Katriem tip de wasila, ki fortman rekomande. Li pa zis permisib, permisib vedir ou bon, li bon ou fer li, ou pa fer li, se pa enn problem. Degoutan, makrouh vedir, ou gagn drwa fer li, me selman, li pa rekomande ki nou, vedir, fer li. Bida, vedir ki pa ti exist dan sa fason la. Katriem, vedir ki si enn dimoun, vedir, pe fer enn tip de wasila ki fortman rekomande, tre, tre rekomande. Ena de fason, ena de lexanp ladan. Fortman rekomande, se mo servi Allah so sifat kom wasila. Mo servi atribi Allah kom wasila. Allah so bann atribi, Allah so bann kalite. Allah Ghafour, Allah Rahim, Allah Qawi, Allah Aziz, Allah, vedir, Al-Jabbar, Allah li for, Allah li pardoner, li mizerikordie, Allah li zanti, Allah li zenere, Allah li geriser, Allah le nouriser, Allah le propriyeter, Allah le Toupwisan. Allah ena enn kantite atribi. Pena limit dan so atribi, pena 99 li, hein. Allah pena 99 atribi li, Allah so atribi pena limit. Mo servi atribi Allah pou ki Allah akord mwa kelke soz. Kouma mo fer sa? Savedir, mo dir, O Allah, par to pitie, pardonn mwa, par to pitie, fer mwa reysi sa. Allah, akoz to pardoner, pardonn mwa. O Allah, selwi ki to geri, vedir, par to pouvwar de gerizon, donn mwa lasante. O Allah, par to pouvwar, par to, vedir, kapasite, vedir, par to rises, atraver to rises, vedir, akord mwa sa. Vedir, mo servi sifat Allah pou ki Allah donn mwa. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Dir, invok Allah par dir, Ya Allah, oubien Ya Rahman. أيا ما تدعوا, ninport ki ou dir, ou dir Allah, oubien ou invok li par so bann sifat, فله الأسماء الحسنى, tousala bann nom la, se nom Allah sa. Savedir, mo gagn drwa kominik avek Allah direkteman, Ya Allah, mo gagn drwa dir Ya Rahman. Savedir, mo pe dir Allah atraver so mizerikordie, atraver so atribi de Rahman. Ya Qawi, selwi ki for. Ya Aziz, Ya Shafi. Alor, mo gagn drwa, Pa selman mo gagn drwa, li fortman rekomande kan mo fer dua, mo servi sifat Allah. E osi, boukou fwa, frer an Islam, nou dua pa aksepte parski nou pa servi sa bann mwayin la pou fer dua. Dimoun pa konn fer dua avek Allah. Par exanp, ou ena pou ekrir, ou ena pou rod enn ed finansie. Ou kone ena bann gran, gran dimoun ki bien risar. Ena boukou larzan. Ou ekrir enn let, Misie X, miliarder, ou anvi fer enn demann pou gagn sertenn bann ed pou ou fami, pou al etidie, et cetera. Alor ou ekrir lao, ou met dat, "Bay mwa entel, ou ti kapav donn mwa 50 000 roupi ar ou zakat." 101 poursan, ou pa pou gagn nanye. Kifer ou pa pou gagn nanye? Parski ou pa'nn konn adres sa personn. Se pa enn fason pou koz avek dimoun sa. Bay entel, koumadir, li dwa mwa la, li. Entel, mwa entel, mo bizin 50 000 roupi zakat. Par kont, si ou koumans ou let, Bismillahir Rahmanir Rahim, ou met dat, ou met bay la so nom e so tit, sipa li ena bann tit, dokter, oubien sipa sir, oubien tou bann tit ki dimoun li ena. Answit, ou mete ou entel, ou met so nom, e nou fer dua ki Allah Subhanahu wa Ta'ala ogmant ou rises, e nou kone ki kantite travay ou fer, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala donn ou sinserite, fer sa vinn enn benediksion pou ou, pou madam, pou zanfan, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fasilit ou, e Allah inn donn ou, e nou ti fer enn de request avek ou, tre inb, si ou kapav ed nou, si posib, ed nou, nou ena enn depans parey. Me sa let la, avan li fini mem, ou'nn fini, vedir, tous so leker. Fason ki ou koz ar dimoun. Parey kouma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ou vinn dir, "Ay Allah, donn mwa sa." Wi, Allah kapav donn ou. Me kan ou pe demande, "Allahumma, o Allah, tomem Ghafourur Rahim, tomem ki pardoner. Si to pini mwa, personn pa pou kapav sap mwa. Si to pardonn mwa osi, personn pa pou kapav, vedir, pwint twa ledwa. To fer sa ki to anvi. To Ghafourur Rahim, to koler depas, vedir to rahm depas to koler. To pardone e to kontan pardone. Me pardonn mwa." Avan ou'nn bes ou lame, ou'nn gagn pardon avek Allah. Direkteman, "Allah, pardonn mwa." Oubien, "Rabbana atina fid dunya", ou pe vey sa, ou pe zafer, ou pe tande ki pe dir, "Rabbana atina fid dunya." Ou'nn dir 50 Rabbana osi, finalman, nanye ou pa'nn gagne. Kifer? Fason ki ou abord ou demann avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, tre rekomande, kan ou pe demann Allah, ou pas par, vedir ou servi so bann sifat, so bann atribi kom bann mwayin pou kominik avek Allah Rabbul Alamin. E an pasan osi, li inportan ki nou konn servi sa bann atribi. Mo malad, mo pa dir, "Ya Karim, fer mwa bien. O Zenere, fer mwa bien." Ki mo bizin dir? "Ya Shafi, fer mwa bien." Mo bizin proteksion. Mo pa dir, "Ya Rahim, protez mwa. O selwi ki ena pitie, protez mwa. O selwi ki pwisan, protez mwa." Mo bizin manze, bwar. Mo pa dir, par exanp, "Ya Shafi, donn mwa manze, bwar. O selwi ki geri, donn mwa manze, bwar." Li pa match. Dan nou dua, mo bizin konn servi bann sifat ki aproprie pou mo demann. Lerla mo dua, li aksepte, li vinn for devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donk, wasila ki fortman rekomande, se sifat Allah. Mo servi Allah so sifat kom bann mwayin pou kominik avek Allah atraver so bann sifat, tre, tre rekomande, e sa se enn de bann sekre de bann dua ki aksepte sa. Ena enn degre mwins ki rekomande, me selman li mwins ki sa premie la, se atraver nou bann bon aksion. Mo servi mo bann bon aksion kom bann mwayin pou, vedir, fer Allah, mo fer demann avek Allah. Kouma? Nou konn hadis, bann trwa dimoun ki ti pieze dan lakav. Hadis Bukhari. Kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, dan bann lepok avan, ti ena trwa dimoun, pandan enn vwayaz, enn gro avers, enn lapli inn tonbe, finalman zot finn al, vedir, kasiet dan enn lakav. Me sitan lapli inn tonbe, finn ena enn glisman terin, enn gro ros finn vinn bous sa lantre sa lakav. Problem, kouma zot pou sorti? Savedir, normalman, dan kelke zer-tan, oubien dan enn zour, de zour, zot pou mor, mank loksizenn, pena nouritir, freser, zot pou mor. Alor, sakenn inn fer dua. Zot inn demann Allah pou avans sa ros. Me kouma zot inn dir avek Allah? Zot inn dir Allah, "O Allah, avans sa ros. O Allah," kouma zot inn dir sa? Alor, enn inn pans enn bon aksion ki li finn fer. Li dir, "O Allah, mo ti ena zanfan, mo ti ena mama, me parfwa kan mo al tir dile, Vedir, mo donn mo mama, papa avan mo donn mo zanfan. Par respe pou mo mama, mo papa, ki'nn disparet zordi. Bizin rod lor mikroskop, respe zanfan vizavi mama, papa. Alor, li dir, enn zour, mo'nn amenn dile pou donn mo mama, papa ki ti vie, mo'nn trouv zot pe dormi. Mo'nn tenir sa dile, mo pa'nn lev zot e mo pa'nn fer okenn tapaz, tansion zot somey kase, zot anbarase, mo'nn les zot dormi, mo'nn pas enn lanwit ek sa dile, zis pou pa les mo mama, papa leve. Me selman mo'nn anvi zot bwar sa avan ki mo zanfan bwar sa dile. Par respe pou mo mama, mo papa. Ya Rab, si sa aksion la to'nn satisfe avek sa, be avans sa ros. Ya Rab, si sa aksion finn satisfer twa, avans sa ros. Ros la inn avans enn ti bout, me touzour pena plas pou sorti. Allah Taala dir, O Allah, enn zenn, mwa enn zenn, mo tantasion li for, mo, vedir, mo lekor pe rod, vedir, enn partner, me selman, mo'nn gagn loportinite pou fer ladilter dan climax de mo zenes, mo dezir, e loportinite vinn devan, fasilite vinn devan mwa, e enn zoli tifi vinn devan mwa. Me selman, kan inn ariv aksion, ler pou fer sa aksion la, to parol inn fer mwa sove. Kan inn mansionn to nom, Allah, mo'nn per, mo'nn galoupe, mo'nn ale. Par lafreyer pou twa, mo'nn kit sa kiksoz ki mo'nn reve, mo'nn tan dezire. E ant mwa avek sa aksion, ti ena fraksion segonn pou mo fer sa aksion. Me selman mo'nn kile par lafreyer ki mo finn ena pou twa. O Allah, si sa aksion la finn fer twa kontan, be avans sa ros, ros la inn avanse. Trwaziem, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la amanat, ti ena enn travayer ki ti travay, li pa, landime pa vinn rod so larzan. Alor sa amin, sa dimoun, li ti sitan, vedir onet, li'nn gard sa larzan, me selman, ki ete onet, li'nn pran sa larzan, li'nn kontign roul larzan la. Li'nn investi li dan so biznes, kontign roule so 100 roupi, oubien 200 roupi, ki ti bizin dwa li 1000 roupi. Alor li'nn investi, investi 1000 roupi, li vinn 2000, li vinn 3000, li vinn 10 000, li vinn 20 000. Pandan dezane, vedir dimoun la pa'nn vini li. E dimoun la, li kone ena 1000 roupi kot bay intel. E bay la inn fer li vinn 10 000, 20 000, vedir li'nn investi li, investi li dan ki zafer, li'nn aste mouton, li'nn aste, finalman, so larzan grandi, li'nn aste samo, li'nn aste enn kantite troupo. Enn zour, bay la inn vini, travayer la inn vini, apre komie lane, li dir, "Ou kone, mo ti pe travay kot ou, me mo ena enn amanat dan ou posesion, mo saler, mo pa ti pran." Alor, bay la dir li koumsa, "Be, to'nn get tou sa mouton la la, sa samo, tousala la, pou twa sa." Misie la inn gagn sok. Li dir, "Non, mwa, mo'nn vinn pran mo rises, mo saler, mo pa sa ki mo pe le. Mo le zis mo saler, mo pe ale mwa." Li dir, "Be, pou twa mwa. Se samem larzan ki to ti garde amanat dan mo posesion, mo'nn roul li ziska Allah inn met barakat ladan." O Allah, mo'nn gard amanat sa dimoun e mo'nn donn li so troupo. Tou, mo'nn donn li, si vreman to'nn satisfe ek sa aksion, be vans sa ros, ros la inn vans net. Sa, wasila, atraver bann bon aksion. Wi, si parey, si arive enn aksion ki ou'nn fer, ou'nn santi ki Allah petet inn kontan. Demin ou dan difikilte, ou pans sa aksion. Se koumsa ki nou dwa aksepte. Ou dir, "O Allah, mo'nn fer tel aksion." Kouma ou kone ki Allah kapav, ou ena enn presantiman ki Allah inn aksepte ou aksion? Ena, vedir, de kiksoz. De kiksoz ou baz lor la pou ou dir, "Inshallah, Allah," oubien trwa kondision pou ki ou kapav gard lespwar ki Allah inn aksepte sa aksion. Nimero 1, enn aksion ou'nn fer an sekre. Parski enn aksion ki ou'nn fer an piblik, ou pena garanti sa. Ou'nn fer enn donasion, dimoun inn trouv ou, ou kapav panse ou sinser, ou kapav ou pa sir osi sa. Parski ou pa kapav evalie ou leker. Me ou'nn fer enn ibadat, oubien enn bon aksion an sekre, personn pa'nn trouv, zis Allah ou Rab inn trouv ou. Deziem, ou'nn fer li dapre sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa aksion la, ou'nn fer li kouma bizin fer li dapre prinsip Islam. E trwaziem, ou'nn santi enn lazwa dan ou leker apre sa aksion. Sa se enn sign. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu fadhalika alamatul iman. Halawatul iman," aw kama qala alayhi salatu wassalam. Selwi ki finn gagn enn lazwa par so bon aksion, oubien li finn sagrine par enn move aksion, se sign de iman. Sa mem vedir le gou de iman. Kan mo fer enn bon aksion, mo santi enn lazwa frap mwa dan mo leker an antie, dan mo lekor, mo kontan terib. Mo pa kapav explike sa. Sa se enn sign. Alor, sa lazwa inn anvayir ou lekor, e ou'nn fer sa aksion an sekre, e sa aksion ou'nn fer la osi, li kadre avek sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, gard lespwar ki se enn aksion ki Allah inn kontan. Demin, dan enn difikilte, dan enn problem, dan enn panik, ou pe lev lame avek Allah, pans sa aksion. O Allah, si to'nn satisfe, mo ti fer tel aksion enn zour. E si Allah to'nn satisfe ek sa aksion la, be fer mwa reysi gagn tel zafer. Fer mwa reysi achieve tel kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, li fer fasilit nou lavi. Vwala, vedir an bref, frer an Islam, konsernan tip de wasila ki permisib, deziem tip de wasila, vedir ki degoutan, makrouh, trwaziem tip de wasila ki bid'a, e katriem tip de wasila ki fortman rekomande. Res enn dernie tip de wasila ki semenn prosenn, inshallah, nou pou koz lor la. Wasila ki shirk, wasila ki an limem se enn gran shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan ou fer li, ou al dan lanfer pou toultan. Sa nou, inshallah, nou gard sa, inshallah. Semenn answit, alor nou pe, vedir, extend nou kozri lor sak de semenn. Sak de semenn, inshallah. Alor, semenn answit, non, semenn prosenn, non, semenn answit, inshallah, nou pou koz lor shirk dan form de wasila. Inshallah. Zordi nou aprann kat form de wasila, permisib, makrouh, vedir bid'a, e fortman rekomande, mustahab, e finalman, dernie tip de wasila, shirk, inshallah, semenn prosenn. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.